Ecche binyo diborot bekkunore hojpana hinamode baledi janangor. Changma jatto je jidu age ta sidu aja gorong gom ago. Ecche mui aro ama Changmar hi hoi purana ubogit hoide, se ubogittoi mui ejongor. Amar Changma purana ubogit, ei gittun olode ama Changmar puranar hinamode elo. Ta bottomane baje ragadon. Ta ek somoy ami mono gorot, monot, jumot, hi hoi bone boi ei ganun gedong. Ei ganun olode amar otide hinamode hi hoi sara bojor bo duk gocche, dukkani pori pelenei hi hoi ei ganun gele hi hoi genege amar se dukkani hinamode mochon oi. Je ganun doi amar Changmar sin bohon gore. Toi ei se ganun hinamode hi hoi jara baje ragadon, ecche gadon, taratte hinamode hojpana baledi hinamode mui janangor. Ta ecche hinamode hi hoi ei ganune amar Changmar sin hom biji hinamode hi hoi bohon gore. Iyan olode Bijoypur 3 nombor Arunachal Pradesh Delhi Bazar. Ei Delhi Bazaro pokkottun bekkunore hojpana baledi patturu turu janangor.